Kali ini kita akan review hasil cetak buku di penerbit Wise. Di sini sudah ada 2 buku. Yang pertama, buku dengan cetak softcover. Nah, kita bisa lihat sendiri hasil cetaknya sangat rapi dan kualitasnya yang baik. Selain itu, setiap buku yang telah dicetak akan diberi ramping, jadi bisa dipastikan buku kita akan aman. Yang kedua, ada buku dengan cetak hardcover. Pada buku hardcover, sampulnya lebih tebal dan kuat, jadi tidak mudah sobek ataupun rusak. Desain lebih eksklusif dan terdapat penanda halaman buku. Untuk hasil cetaknya yang pasti berkualitas tinggi, rapi dan jelas. Proses cetak buku di penerbit Wise terbilang sangat cepat dengan kualitas terbaik dan harga termurah.